Angbong kangthir arat aphan MLA Bidya Sing Engleng alam chak kipi tekang atovar non ponta langdong saidela. Aron re pen kepon kebi 70 sose keplaktang athengpi Western Range Dokmoka atum pen kenepdunlong. Pini adap abirta along pen neli Sami Dengmir Killingpi, non birta angton pen arjupon-ik tha. Rong rup arlo kachingthur amo, choki chokam amo lapen rong arat kejok van donangji pulote kacheleng atovar kejun alang avarsai mesen kedo kenangsot. Lasonsi lakha 19 Dhansiri constituency keparlo mate Diphu LAC angkang kedo Diphu Manja kacheleng atovar arai 7 Mile rong kangthir mate Dengja rong, rong chokimdet pen ningkan 50 60 plengdet aphi anta pini arni anta mesen pen kejun alang avarsai lapen joike joiphang pen kacheleng atovar iksit chelengdun longlelang. Jasemet 7 Mile rong kangthir Dengja Teron arong arat tovar kedam kevang lapen kejun alang avarsai torapiklo pura non kikhibom Diphu LAC MLA akehai Bidya Sing Engleng chuning 2024 asengkan rong kangthir arong along kelun kekan amei along MLA Engleng sangho alohi sarpo aman pen chetongdunsi open stage setame ingpu tekanglo. Bangso amei along MLA Bidya Sing Engleng asangho kachetongdun apor ahut rong kangthir arat aphan prapjin pen iksip atovar lapen kejun alang aphan JJM abang mesen kimpi ponpo pusi rong kangthir arat aphan MLA akehai pen lamchak chipi tekanglo. Lapen tovar abangke tender setame hang-etlo pusi pachini ponlo. Chuning neli vanglo, lasi ladak open stage nangpulo, open stage patanglo. Penang vanglo nangtum aphan pachinilo je hala National Highway pen Ram Inghi arong, arong kangthir tu Ram Inghi arong ta dak pis atovar doipo, tender kori-etlo. Lapen moning abangke laso, lason akarsan ne jongsi kedo ponlo pulo laso ahut ke la mesen ke pis atovar pura chelang chepra longpo, dam longpo. Lapen kejun alang abangke dak Jal Jeevan Mission klembomlo. Apot labang ta nangtum matha nanglo, rong ason doipo. Bonta MLA akehai Engleng asangho alangli lamchak ningkan isi leji dokdok andet aphi ta alangli alamchak kachechak tekang pen chepapleng ponpedetsi rong kangthir arat atum pen ning kangsamsi chepaklang pon. Lake nelitum KATV News ahin pen le pahan chapon thap alam kali. MLA Bidya Sing Engleng alamchak nangli arju-ik tha. Chuning neli vanglo, lasi ladak open stage nangpulo, open stage patanglo. Penang vanglo nangtum aphan pachinilo je hala National Highway pen Ram Inghi arong, arong kangthir tu Ram Inghi arong ta dak pis atovar doipo, tender kori-etlo. Lapen moning abangke laso, lason akarsan ne jongsi kedo ponlo pulo laso ahut ke la mesen ke pis atovar pura chelang chepra longpo, dam longpo. Lapen kejun alang abangke dak Jal Jeevan Mission klembomlo. Apot labang ta nangtum matha nanglo, rong ason doipo. Lasi la MLA akehai pen alamchak ateng pen non MLA kilik aphrang jongsi chepachun ponpe mate tovar lapen kejun alang avarsai aphan nangrap ponpe pulote non kevangji MLA kilik ahut vote kejokdunji aphan ke matha nangkokpo pusi 7 Mile rong kangthir Dengja Teron arong arat atum pen lamthe chepaklang pon. MLA sir abang la rong atovar ekdom kevang ta katarun ekdom birat imoi sulap sulap idu apot nete ladak ke kabonai aphan ke yelo, yelo. Lasi pining non amat ekdom ilitum kehala longpo, so tovar ke isi kehala longpo, adu ke ta longpo na. Kacharli osomar atum ason non ason kedam dam thu ke ekdom sonsi han. Nangkaching lut kongni hem nangkeli dik. Amba kali ta adap ason le cheng ko ke kedam ta ekdom sonsi keson non atum nangne la osomar atum thek dunga tovar beng beng chiru thak chiru thak do. Lasi ladak ke isi alang ke polling station ta do, anpen dak ke school pule thot ta LP, LP do. Ekdom mane pen kacharli osomar ta dopik, lasi lason thakthak atovar pulote alangli isi chak bang pachunji ke osomar ta murui. Athe pima dak arong ke kedamtang ahut ta Sing Engleng MLA sir abang ta atum chak kanglo. Tovar ta tender thenglo pusi alang dak chak kanglo rat athengno. Lapen lang ta nangpipo pu, bonta lang abang ta la nanghingsam anvet pu bon do. La nanghingsam anvet pulote laso apot abang ke kiplok pon joksi kemithu. Jongsi nanghingsam choji pulote Tovar ta alam chak choji pute non next kevang election ahut abangke alangli dak Ronghangthir arat pen along kan lake vote itak longji aphan asung sungji. Adunthu Rongkangthir Dengja Teron arat pen kepachini ponthu ateng ke hala JJM amen pen patangtete alang ahem tap setame lapu nangparjap hamchot pulote nangchipridak non, athe laso alang ahem tap arum kedo ahem atum ke mo tomon kethe kevang ahut ason ke kedo phere meme. Lasi junlonglele alang ahem tap ke nangchipridak non pusi rat pen pachini pon. Nanglitum ning kachethedun doma, MLA akehai Engleng asangho alam chak ateng pen Rongkangthir arat aphan kachepapleng damji aphan mate nangli matha damthu doma? Non MLA kilik nangtebok hetlo ajok vote kachepalongji aphan arji dingklui pen kaheno Rongkangthir arat kacheleng atovar lapen ha komantu pen lone kejun alang akeduk along lahini akesung kerap pajir damdetji ma? Ajat seta ilitum apor le chonghongdun lonang. MLA Bidya Sing Engleng avote kachinghon ajoine non amat alam chak ateng chepapleng damdetji ne mate alam chak ateng pen chepapleng damdedet ra Rongkangthir arat atum vote jokdundedetji ne. News report, KTV News. Amreng constituency kaparlo Jirikindeng ahavar ariso ejang non hetjong HS lapen HSLC asatlang ke-undun bang 200 sose ariso ejang atum aphan KSA Jirikindeng aro atum ahin pen karcho. Bangso karcho pon ajaimek along KSA Jirikindeng aro ameiphu Mohan Bey ahin pen kachepahemphu pon amei along alohi sarpo aman pen West Karbi Anglong Election Commission Officer Arnika Rongpipi kachetongdun along non hetjong Assam Gaurav Award kachepalongdun abangphu Binong Teron, Helena Terangpi, Biswajyoti Teron, Secretary KSA Central Committee, Sing Terang Jirikindeng Town Chairman lapen ke-ongdung KSA klembangphu bangphi atum chetongdunsi mei ardi chipipon. Labangso amei along bang 200 sose HS lapen HSLC asatlang ke-undun ariso ejang atum aphan Binong Teron ahin pen akangtui angdeng along kopi kosonsi kacharli pon nangjima pu pen penang an bidi sore akimi than pajirmi tekang. All the best. Non Assam ako answer ke cepat itu non. Lake, nanglitum kamatha akam kami tengkam. Lapen non ikom amarks ikom hek, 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 kilo ko ba, tet matha de. Kai, with the situation, nanti marks kom hek. Anut pen anut ke exam to kom sa, ba pine pine aksung to si marks kom hek. Sa, nanglitum si hek, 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 hek. Nanglitum kopine aksung to hek, hek. Aningkan ke laso aksung pen par, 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 par. Adunthu anparta Jirikindeng ahavar along Matriculation Examination Center avelang, lasi prapjin pen KAAC ahin pen labang nanglangpon asonte mesenji pusi KSA Jirikindeng aro ameiphu Mohan Bey ahin pen lamthe chepaklangpon. Song social awareness program, lo charli ahin cherok tong amei lapen te hamphang cherok tong amei pusi itum abangke bangso amei dak biponlo. Lapen ladak abangke jasemet pet HS lapen HSLC ke-un. Just Jirikindeng ahavar arlo bang 200 sose students atum pining ningkan 2025 aningkan abangke dak angthek nangmesen lo, 82%, 80% lapuson atum si ke-onglo. Lasi labangke jasemet ilitum Jirikindeng arat aphan, mate Karbi Anglong arat aphan tame isi nongme mate isi angthek kimi nangklanglo. Lasi lapen ilitum kevangjilang arni tame ove kimi riso ejang atum aphan an sose motivation lapen encouragement kipipon ma kenangsot pusi nelitum pen abangke pu ingtung. Lapen ilitum hamphang kapachelarji along pulotangte ilitum educationally lapen socially ilitum a-mentality abang ilitum chelar nangpo abang. Chelarle pulotangte ilitum akhei ta paprang un. Lasi News report, KTV News. Non malom Western Range Dokmoka Ingnam Raikom Saikhi atum pen pardun ron kanghu athengpi kenep ponlong asonsi kedamtang Arni phai 19 arni lethot setame Western Range Dokmoka atum pen Langhin Ganesh Pahar pu adim along pen aron re pen kepon keplaktang athengpi kebi 70 sose kenepdun longthu. Bangso athengpi kenepdun long aputhak Deputy Ranger Jugen Ingti ahin pen kepachini pon ateng ke Western Range Dokmoka along ACF Rajen Rongpi kapinkhat pon ateng non malom bangso range along kedo-an Ingnam Raikom asaikhi atum methang asai kachiklem kepasik ajon arlo ta kiri kakhuruk lapen kelang kechari kachimit mepin ajoksi aron re pen thengpi keplak lapen kejor kenam atum aphan nepdun longlo pusi pachini pon. Labangso athengpi nelitum information lapuson kelong do, lasi nelitum tongselo pen amat nelitum ta dress ta ejak atum abang chengthang pontedetlo, amatsi tongselo pen amat nelitum laso information kelong pen amatsi nelitum damphilo, lapen staff atum ta hodai ta nelitum a-range under pribhag ke chetongversi kedo lapen ke kaiketa chingrumver, laso amatsi nelitum okot mas pen amat nelitum damlo, amat labangso athengpi kelong dam alanglitum work kangrui ruilo, agari kadokave ta nelitum longdunde, edon ahem alongsi work kangrui rui lapusonlo, amatsi agari ta longdunde nelitum, amatsi laso athengpi along kelong dam abangke nelitum pu Langhin pen nelitum damlo. Anke Jaipong adung an damlo, amat laso pen kelong dam abangke nelitum Ganesh Pathar pu adim along abangsi, Ganesh Pahar. Ganesh Pahar pu adim along abangsi nelitum labangso athengpi along dam. Kebi. Adunthu Deputy Ranger Jugen Ingti ahin pen kepachini ponthu ateng ke thengpi kanghu lapen aron re pen thengpi kejor kenam atum an setame lahai asai langno kangton ponji aphan pachini pon. Athe jongsi thengpi thengphang arong le panahok-et, jor-et, pi-etlo pulote longri arlo lapen methang ahavar aphan tomon lapen oxygen kelongji aphan kasiksak thektangpo pusi pachini ponthu. Ibang nelitum non mat hisap pame melang hisap si pu sitame nelitum kangmunthi ateng pulo tangte laso adim along 75 bak ke safety la-an bak di. Athengpi amen koson is? Labangke Inghet. Inghet. Inghet athengpi. Emsal puta pu, lapen Makurisal puta pu, la, lake ahom alam pen lo, Arleng alam pen abangke la Chengnan puta pu. Lasi mix ta do athengpi. Tangte don bak lo ma? Lasi nelitum do-an avan athengpi ta van van-ikdetlo. Lapen de nelitum ladak self custody si range Dokmoka range under alongsi nelitum non chibi pon. News report, KTV News. Pini abirta ke la-ansi kangton pon iklo. Dome thakme, kardom.